Diolch yn fawr am ddod i'n cyflwyniad ni heddiw. Teitl yn cyflwyniad ni ydy Addysg drwy drochi hwyr, adolygiad cwmpasu cyflym a mapio'r ddarpariaeth yng Nghymru. Cyn i ni ddechrau, mae rhaid i ni nodi yn sydyn mae barn yr ymchwilwyr sydd yn cael ei fynegu yn y cyflwyniad yma ac nid barn Llywodraeth Cymru o reidrwydd. Ac oherwydd yr amodau a thylerau sydd ynglwm efo'r cyfnod wnaethon ni weithio yn Llywodraeth Cymru, fyddwn ni ddim ond yn adrodd ar ac yn gallu ateb cwestiynau ar yr hyn sydd eisoes yn y pai cyhoeddus. Felly, o ran cynnwys yn cyflwyniad ni heddiw, mi fyddwn ni'n rhannu ein canfyddiadau o 2 brosiect ymchwil a gwblhawyd tra'n gweithio ar secondiad yn Llywodraeth Cymru y llynedd. Bydd Dr Mirain Rhys yn rhannu ac yn cyflwyno canfyddiadau o adolygiad cwmpasu cyflym oedd yn ymwneud efo trochi hwyr gan gynnwys trefniadau dysgu dwys a ddarpariaeth iaith i ddisgyblion sydd wedi cael toriad neu fwlch yn eu profiad trochi nhw. Ac mi fydda i wedyn yn cyflwyno canfyddiadau ymarfer mapio sydd yn archwilio addysg cyfrwng Cymraeg drwy drochi hwyr ar gyfer hwyr ddyfodiaid mewn ardaloedd gwahanol yng Nghymru. Ond cyn i ni wneud hynny, rhaid i ni sôn yn gyntaf am gyd-destun polisi addysg drochi hwyr, ac mae Mirain yn mynd i wneud hynna rwan. Diolch. Felly, mae pwyntiau mynediad hwyr i addysg Gymraeg wedi bod ar waith yng Nghymru ers sawl blwyddyn. Mae nifer o ganolfannau trochi hwyr ledled Cymru sy'n cynnig rhaglen Caffael Iaith Dwys i hwyr ddyfodiaid i'r Gymraeg. Mae amrywiaeth o raglenni trochi hwyr hefyd wedi cael ei treialu a'i cyflwyno hyd yn oed mewn ysgolion. Mae darparu pwyntiau mynediad i addysg Gymraeg ar gamau tu hwnt i'r blynyddoedd cynnar wedi bod yn nodwedd mewn darpariaeth drochi yng Nghymru ers nifer o flynyddoedd, a caiff y darpariaeth hon i chyflwyno mewn canolfannau trochi hwyr mewn sawl awdurdod lleol, ac mae'r raglenni trochi hwyr wedi cael ei treialu a'i cyflwyno mewn ysgolion hefyd. Mae datblygiadau cyfredol mewn perthynas a chynllunio a chyflwyno darpariaeth cyfrwng Gymraeg yn tynnu sylw at yr angen parhaus am ddealltwriaeth lawnach o gyfraniad pwyntiau mynediad hwyr at datblygiad strategol y darpariaeth honno. Bwriedir i drefniadau newydd gynorthwyo awdurdodau lleol ac ysgolion i gynllunio'i darpariaeth addysg gyfrwng Gymraeg mewn ffordd sy'n cefnogi'r cwricwlwm newydd i Gymru a'r nod genedlaethol o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Yng nghyd-destun cefnogi awdurdodau lleol ac ysgolion i gynllunio ar arfer cynyddu darpariaeth gyfrwng Cymraeg, mae'n bwysig cyfeirio at dystiolaeth sy'n ymwneud â throchi hwyr mewn iaith ar gamau tu hwnt i'r blynyddoedd cynnar. Ers 2013, mae'n ofynnol i awdurdodau lleol baratoi cynllun strategol Cymraeg mewn addysg neu cysga, sydd yn dangos sut y bydd awdurdod lleol yn gwella proses o gynllunio a gwella safonau addysg Gymraeg yn ei hardal. Yn 2019, daeth rheoliadau newydd ar gyfer y cysga i rym. Fel rhan o'r rheoliadau newydd, mae'n ofynnol i bob awdurdod lleol ddarparu datganiad sy'n nodi trefniadau awdurdod lleol o ran ei darpariaeth ar gyfer hwyr ddyfodiad i addysg gyfrwng Gymraeg, gan gynnwys sut a phryd y mae gwybodaeth yn cael ei rhoi i rieni a gwarcheidiaid. Ers 2019, mae dyletswydd statudol ar awdurdodau lleol i adrodd ei darpariaeth, lle nad oedd dyletswydd arnynt i wneud hyn yn flaenorol. Felly, mae angen i'n ddatblygu ein dealltwriaeth o'r sylfaen dystiolaeth mewn perthynas â throchi hwyr a'r dulliau dwys o Gaffael Iaith wedi datblygu dimensiwn ychwanegol yn ystod y 12 mis diwethaf yng ngoleuni pandemig Covid-19. Wrth i'r system barhau i ddifallu anghenion dysgwyr a cefnogi eu cynnydd, rhagwelir y bydd rhai o'r dulliau a'r technegau a ddefnyddir mewn cyd-destynau trochi hwyr a dysgu iaith dwys yn berthnasol. Yn enwedig yn achos dysgwyr mae eu prif neu unig gysylltiad â Gymraeg drwy ryngweithiau yn yr ysgol, ac mae cysylltiad ar iaith wedi ei rwystro gan gyfyngiadau sy'n gysylltiedig â'r pandemig. Felly dyna cyd-destun polisi gwaith, ac fe na i symud chi nôl at Katharine rwan i gyflwyno rhan cyntaf cyflwyniad. Brilliant, diolch Mirain. Felly, yr adroddiad fydda i'n trafod heddiw ydy addysg cyfrwng Cymraeg drwy drochi hwyr, mapio'r ddarpariaeth yng Nghymru, a be fydda i'n neud ydy cyflwyno canfyddiadau o astudiaeth a gynhalwyd i archwilio ffactorau sy'n ymwneud efo addysg drochi hwyr mewn gwahanol ardaloedd yng Nghymru. Felly, prif nod
y gwaith, yr ymarfer mapio hwn, oedd i lunio darlun o'r ddarpariaeth addysg drochi hwyr, oedd yn bodoli mewn rhai awdurdodau addysg lleol ar y pryd. A hefyd deall rhai o'r heriau a'r cyfleoedd sydd yn codi wrth i'r ddarpariaeth cael ei chynllunio a'i rhoi ar waith. Ac felly o fewn hynny wedyn, rhai o'r amcanion ar gyfer yr ymchwil oedd archwilio yr amgylchiadau a'r anghenion ar gyfer y modelau darparu gwahanol. Hefyd archwilio strwythur a chynnwys y modelau gwahanol, edrych ar y ddarpariaeth bresennol yn nghyd-destun sut mae'r ddarpariaeth wedi datblygu dros amser, a hefyd unrhyw gynlluniau ar gyfer y ddarpariaeth yn y dyfodol. A mae'r astudiaeth hefyd yn nodi rai ystyriaethau ynghylch i ba raddau y mae trefniadau presennol yn caniatáu i ni fesur neu asesu effeithiolrwydd y modelau addysg drochi hwyr sydd ar waith. Felly, y fethodoleg yn fras, roedd y fethodoleg yn cwmpasu gwaith pen-desg a chyfweliadau efo'r rhanddeiliad sydd yn ymwneud â'r gwaith cynllunio ar gyfer y ddarpariaeth addysg drochi hwyr. Felly, cafodd y gwaith pen-desg a'r cyfweliadau eu cynnal rhwng Ionawr ac Ebrill 2021. Ac oedd y gwaith pen-desg yn cwmpasu archwilio a dadansoddi dogfennau polisi a data gweinyddol perthnasol, ac oedd hynna'n cynnwys yr cysgau fel mae Mirain Rhys sôn amdanyn nhw wan ar gyfer y cyfnod 2017 i 2020. A hefyd archwilio cyhoeddiadau a llenyddiaeth i osod gwaith yn ei gyd-destun polisi fel da ni newydd sôn amdano fo. Ac yn ail o beth ar gyfer y fethodoleg wedyn, roedd y cyfweliadau a chynhalwyd y cyfweliadau efo swyddogion polisi Llywodraeth Cymru fel rhan o waith sgopio cychwynnol yr ymchwil. Felly, cafwyd cyfweliadau hefyd, gydag awdurdodau lleol, ac mwyn dewis pa awdurdodau lleol i siarad efo nhw, oedden ni wedi seilio hynny ar feini prawf cynnwys ac eithrio. A roedd y meysydd ymchwil, fel dwi'n newydd sôn amdanyn nhw ynghynt, yn canolbwyntio ar agweddau penodol ar y ddarpariaeth, neu cynlluniau ar gyfer datblygu'r ddarpariaeth yn y dyfodol. Ac am y rheswm hwnnw, penderfynwyd cynnwys awdurdodau lleol sydd yn cynnig darpariaeth drochi hwyr. Hefyd awdurdodau lle mae'r ddarpariaeth wedi newid yn lle ddiweddar, neu hyd yn oed awdurdodau sydd yn cynllunio darpariaeth ar hyn o bryd. Ac o ganlyniad i hynny, penderfynwyd eithrio awdurdodau lleol nad ydyn nhw wedi nodi datblygiadau o ran i ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn eu cysgau, a hefyd eithrio awdurdodau lleol nad oedden nhw'n cynnig darpariaeth addysg drochi hwyr a heb gynlluniau i sefydlu darpariaeth. Oherwydd tybwyd na fyddai gan yr awdurdodau lleol hynny a fel cadarn ar eu cynlluniau nhw eto. Felly, yn seiliedig ar feini prawf cynnwys ac eithrio yna, gwahoddwyd 14 o awdurdodau lleol i gymryd rhan yn yr ymchwil yn seiliedig ar meini prawf, ac roedd 10 ohonyn nhw ar gael i gymryd rhan yn yr ymchwil yn yr amser a gafwyd i gwblhau'r prosiect wrth gwrs. Ac felly cynhalwyd cyfweliadau hefyd efo swyddogion yr Consortia Addysg Rhanbarthol a Chynrychiolydd o Estyn. A cafodd bob un o'r cyfweliadau eu cynnal dros Teams mwyn cwrdd â gynfynion cadw pellter cymdeithasol yn ystod Covid-19. Felly, yn yr adroddiad llawn, gafodd ei gyhoeddi nôl ym mis Hydref, mae yna amlinelliad o'r ddarpariaeth ar gyfer y 10 awdurdod lleol a gyfwelwyd, ond oherwydd cyfyngiadau amser ar y cyflwyniad yma, dwi am dynnu sylw at ambell un, jyst mwyn dangos y gwahaniaethau sydd yn bodoli yn y math o ddarpariaeth a gynigir. Fel mae'r sleid yma'n dangos, mae'r ddarpariaeth yn amrywio rhwng awdurdodau lleol gwahanol. Fel y gwelwch chi o'r map, y 10 awdurdod sydd wedi nodi mewn coch, dyna oedd y rhai oedd wedi cael eu cyfweld. Ac felly, jyst mwyn rhoi enghraifft fel soniais ei, yn awdurdod lleol Gwynedd enghraifft, mae 4 canolfaniaeth gynradd sy'n darparu ar gyfer plant 7-11 oed, ac 1 ganolfan iaith uwchradd ar gyfer blwyddyn 7, 8 a 9, ac mae'r canolfannau yn darparu ar gyfer 16 o blant yr un, ac eithrio 1 safle lle mae capacity o 8. Ac mae'r hwyr-ddafodiad sydd yn cyfnod lleol 3, maen nhw'n mynychu cwrs am 8 wythnos, a rhai yn cyfnod lleol 2 am gyfnod o 10 i 12 wythnos.
Ac wedyn yn wahanol iawn i hynny, un o'r awdurdodau lleol eraill a gyfwelwyd oedd awdurdod lleol Blaenau Gwent, ac dydy awdurdod lleol Blaenau Gwent ddim yn cynnig darpariaeth addysg drochi hwyr ar hyn o bryd, neu ar y cyfnod pan gynhalwyd yr ymchwil yma, ond maen nhw'n ystyried cynllunio darpariaeth fel rhan o'i cysgau 10 mlynedd cyntaf. A maen nhw'n disgwyl i'r galw gynyddu wrth i'r sir ehangu darpariaeth addysg cyfrwng Cymraeg. Ac yn drydydd, just fel enghraifft o fanna, dwi hefyd wedi nodi awdurdod lleol Abertawe, ac maen nhw yn gweithredu darpariaeth addysg drochi hwyr peripatetig drwy gynnal 2 sesiwn hanner diwrnod yr wythnos mewn 4 o ysgolion gwahanol. Ac mae hwyr ddyfodiaeth yn yr sesiynau hynny ym mlwyddyn 3 a 4. A hyd at 2 flynedd yn ôl, roedd gan Sir Abertawe canolfan a thîm o athrawon bro i gefnogi addysg hwyr ddyfodiaid, ond oherwydd toriadau yn y gyllideb, cyflwynwyd trefniadau peripatetig i gymryd eu lle. Felly fel da chi'n gweld, mae'r sefyllfa yn amrywiol iawn dros Gymru, sydd o bosib yn rhywbeth sy'n werth i nodi pan da ni'n ystyried y canfyddiadau wedyn. Mae'r heriau a'r cyfleoedd mae pawb yn wynebu yn dra gwahanol, ond mae yna heriau sydd yn gyffredin yn nhw hefyd, a dyna dwi'n mynd i sôn amdanyn nhw rwan. Felly'r prif heriau nath godi yn yr cyfweliadau efo'r awdurdodau lleol, efo'r consortia addysg rhanbarthol, efo estyn a'r swyddogion polisi, oedd, yn gyntaf, materion yn ymwneud efo cyllid, ac mae rhai awdurdodau lleol yn wynebu toriadau yn y cyllid sydd yn dod drwy'r grant gwella addysg. Ac yn aml, caiff y math o ddarpariaeth ac yn unigryw ei liwio gan faint o gyllid a ddarenir ar gyfer y ddarpariaeth. Felly mae'r math o ddarpariaeth addysg drochi hwyr sy'n gallu cael ei gynnal yn ddibynnol ar faint o gyllid sydd ar gael i'r awdurdod. Ac mewn rhai achosion, mae'r arian neu mae'r cyllid sydd yn dod i gynnal y ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn dod gan y consortia addysg rhanbarthol. A mae hyn yn golygu fod arian yn cael ei glusnodi i awdurdodau lleol o fewn yr rhanbarth. A nodwyd mewn rhai cyfweliadau nad ydy pob awdurdod lleol yn derbyn yr un swm o arian a'i gilydd, a mynegwyd pryder hefyd gan rai ynghylch y posibilrwydd o weld dyraniadau yn newid yn y dyfodol wrth i fwy o siroedd ddatblygu i darpariaeth. Felly, enghraifft, os mae un consortiwm addysg yn gyfrifol dros 4 neu 5 awdurdod lleol gwahanol, a dim ond un ohonyn nhw efo darpariaeth, wel, os mae mwy o awdurdodau lleol eisiau datblygu darpariaeth nhw, bydd yna llai o arian ar gael o bosib i gael ei glusnodi ar gyfer y ddarpariaeth. A dyna oedd un o'r pryderon wnaeth godi yn yr cyfweliadau. Ac mae yna gosta cludiant hefyd sydd ynglwm efo'r ddarpariaeth addysg drochi hwyr, ac nododd rhai bod hyn yn gallu bod yn her o ran costio, a hefyd bod rhai dysgwyr sydd yn y ddarpariaeth addysg drochi hwyr mae hamser nhw yn y ddarpariaeth yn cael ei gwtogi oherwydd trefniadau cludiant. Achos mewn rhai achosion oedd yn cymryd awr neu dros awr i'r hwyr ddyfodiaid gyrraedd yr addysg drochi hwyr. Felly oedd hwnna'n bwyta mewn i'w hamser nhw yn derbyn yr addysg hwnnw. Yn ail, oedd y ffaith bod na ddim gorfodaeth statudol i hwyr ddyfodiaid fynychu darpariaeth addysg drochi hwyr, a nath ambell i awdurdod lleol cyfeirio at hyn yn y cyfweliadau. Ac oherwydd hyn, mae awdurdodau lleol yn ddibynnol ar ewyllus da rhieni i gytuno i'w plant derbyn y ddarpariaeth. Felly mae yna blant, enghraifft mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg sydd ddim yn mynd i ganolfannau neu addysg drochi hwyr oherwydd bod dim gorfodaeth statudol iddyn nhw wneud. A mae yna beth tystiolaeth wedi dod fod yna rai rhieni sydd yn gallu bod yn anfodlon i anfon i plant i ganolfannau oherwydd bod nhw'n poeni a bydd y plant yn colli allan a'r gyfleoedd sydd ar gael yn y brif lif. Diffyg tystiolaeth oedd yr her nesaf, a ddaeth i'r amlwg yn y cyfweliadau, ac roedd rai o'r awdurdodau lleol wedi cynllunio ei darpariaeth ar sail tystiolaeth gan awdurdodau lleol eraill, ond o'r dystiolaeth nes i gasglu, mae'n ymddangos nad oedd llawer o ddefnydd yn cael ei wneud o waith ymchwil a dystiolaeth wrth
gynllunio'r ddarpariaeth yna. A cafwyd sylwadau hefyd am ddiffyg tystiolaeth ymchwil i gefnogi awdurdodau lleol wrth iddyn nhw gynllunio eu darpariaeth. Ac yn seiliedig ar gynllunio wedyn, nododd rhai bod yna risg ynghlwm efo blaen gynllunio'r ddarpariaeth, oherwydd bod yna ddim ffordd rili o ragweld y galw, oherwydd bod y ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn aml yn ymateb i symudiad pobl i mewn ac allan o'r wlad, felly does na ddim o reidrwydd ffordd o flaen gynllunio ar gyfer faint o niferoedd ydych chi'n mynd i gael ar unrhyw bryd. Rhywbeth arall hefyd nath godi oedd bod llawer o staff yn y ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn brofiadol iawn mewn rhai awdurdodau lleol lle mae'r ddarpariaeth wedi hen sefydlu, efo rhai yn gweithio yn y ddarpariaeth ers dros 15 mlynedd. Ac un her a wynebir ydy sicrhau bod hyfforddiant penodol yn cael ei gynnig i athrawon trochi hwyr sydd yn newydd i'r swydd, a mewn rhai manna mae'r hyfforddiant yn digwydd yn fewnol mewn lleoliadau wrth i ymarferwyr yn gymryd â'i gwaith. Ac un o'r arferion oedd wedi dod allan o'r cyfweliadau enghraifft oedd bod yna aelodau staff newydd yn cysgodi aelodau staff mwy profiadol mwyn derbyn yr hyfforddiant yna, ond bod yr sefyllfa yna yn anghyson. Ac o ran cynnig cymorth parhau sydd hwyr ddyfodiad, roedd rhai o'r awdurdodau lleol a gyfwelwyd yn cynnig gwasanaeth allgymorth i roi cefnogaeth bellach y tu hwnt i'r cyfnod trochi hwyr, ac roedd eraill yn cynnig ymestyn hyd y ddarpariaeth os oedd angen rhagor o gefnogaeth ar yr hwyr ddyfodiad. A mewn rhai achosion, dydy'r hwyr ddyfodiad ddim yn cael ei cefnogi drwy gynllun ôl-ofalaeth ar ôl iddyn nhw ddychwelyd i'r brif ffrwd. Felly mae'r ôl-ofalaeth yna ar ôl iddyn nhw fod drwy'r addysg drochi hwyr yn anghyson hefyd. Un o'r heriau eraill ddaeth allan o'r cyfweliadau oedd bod cysylltiadau rhwng awdurdodau lleol, Consortia Addysg Rhyngwladol a Llywodraeth Cymru mewn perthynas â'r ddarpariaeth addysg drochi hwyr, roedd natur y cysylltiadau hyn yn amrywiol iawn ac yn gymhleth iawn hefyd. Ac ar y cyfan, yr awdurdodau lleol oedd yn arwain yn strategol ar bob agwedd o gynllunio'r ddarpariaeth. Ond wedi deud hynna, mi oedd na gyfleoedd hefyd wedi colli allan o'r cyfweliadau, ac un o'r rheini oedd bod na llawer o gydweithio i'w weld drwy feithrin cysylltiadau rhwng awdurdodau lleol a'i gilydd a rhwng awdurdodau a'r Consortia Addysg Rhyngwladol a hefyd mewn partneriaethau ehangach hefyd. Ac oedd hyn yn cynnwys rhannu adnoddau a rhannu arfer da, felly cafwyd tystiolaeth bod na gydweithio effeithiol yn digwydd rhwng darpariaethau gwahanol. Ac bod pandemig Covid-19 wedi cyflwyno her ychwanegol i awdurdodau lleol o ran cynllunio a chynnig i darpariaeth nhw ar y cyfan, mi oedd y cyfranogwyr nes i gyfweld yn gweld bod cyfleoedd yn y dyfodol o bosib i ehangu i darpariaeth trochi hwyr nhw ar sail y profiad o ddysgu cyfunol a'r dechnoleg a ddefnyddiwyd i ddysgu o bell. Felly, yr dechnoleg rhithiol yma, oedd o'n nid yn unig yn agor drysa o ran faint o ddarpariaeth oedd yn bosib i roed a pa fath o ddarpariaeth oedd yn bosib i roed, ond hefyd soniodd rhai am y ffaith i bod hi'n bosib cynnig darpariaeth ôl-ofalaeth o bosib gan ddefnyddio'r technolegau newydd yna a ddaeth i'r fei yn sgil Covid-19. Nododd rhai o'r awdurdodau lleol a gyfwelwyd hefyd bod y lleoliad ar gyfer y ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn cael ei ddefnyddio at ddibenion eraill yn ogystal pan nad oedd galw am darpariaeth i hwyr ddyfodiad. Felly un o'r heriau nes i sôn amdano fo ar y sleid dwytha oedd bod na ddim ffordd o blaen cynllunio faint o alw oedd yn mynd i fod am y gwasanaeth. Ac fel enghraifft, soniodd un o'r awdurdodau lleol a gyfwelwyd bod nhw'n cynnal cyrsiau Cymraeg i oedolion neu cyrsiau Cymraeg i rieni'r hwyr ddyfodiad, neu cyrsiau pontio rhwng y cynradd a'r uwchradd, neu cyrsiau cynllun sabothol yn y ganolfan tra doedd na ddim digon o hwyr ddyfodiad yn defnyddio'r ganolfan. Felly bod na ffordd o ddefnyddio y ddarpariaeth at ddibenion eraill yn ogystal ag i'r hwyr ddyfodiad. Felly oedd hwnna yn un o'r prif gyfleoedd. A nes i sôn hefyd yn y dechrau, mae un o'r amcanion o gwaith yma oedd gweld i barod a gallwn ni fesur effaith y ddarpariaeth fel y gymai yn bresennol, ac mae'r tystiolaeth o'r ymarfer mapio hwn yn awgrymu bod amrywiaethau mawr yn y ffordd mae effeithiolrwydd y ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn cael ei fesur
a'i ddehongli. Ac mae'r effaith yna yn cael ei fesur yn bennaf drwy cynnydd a welir yn ngallu ieithyddol yr hwyr ddyfodiaid. Ac ar sail y dystiolaeth a gasglwyd, mae'n ymddangos nad ydy'r cynnydd yna yn cael ei gofnodi ar ffurf data cadarn ym mhob achos, ond yn hytrach mae'r athrawon yn yr darpariaeth addysg drochi hwyr yn dibynnu ar dystiolaeth narratif gan athrawon, sef nodi, enghraifft bod yna rhywun ddim yn gallu medru'r Gymraeg o gwbl pan maen nhw'n dechrau yn y ddarpariaeth a bod nhw'n gadael yn rhugl. Felly tystiolaeth narratif oedd yn cael ei ddefnyddio mwyn mesur effaith y ddarpariaeth. Ond fodd bynnag, roedd rhai o'r awdurdodau lleol a gyfwelwyd yn cydnabod bod angen dulliau tracio cynnydd mwy ffurfiol ar y ddarpariaeth mwyn mesur effaith y ddarpariaeth a hefyd mwyn mesur cynnydd dysgwyr dros amser. Ac fel rhan o'r gwaith yma wedyn, yr adroddiad yma nes i sgwennu i Llywodraeth Cymru ar gyfer yr gwaith ymchwil yma, yn seiliedig ar y canfyddiadau yna. Wnaethon ni roed ystyriaethau at ei gilydd ar gyfer y dyfodol. Ac gallwch chi weld yr rhain rwan, na i siarad drwyddyn nhw, dwi'n gobeithio bod fi'n iawn o ran amser. Felly, yn gyntaf, wrth gynllunio i ehangu'r ddarpariaeth addysg drochi hwyr, gellid ystyried a oes angen datblygu dealltwriaeth fanylach o faint o gyllid yma awdurdodau lleol a consortia ag ysgolion yn ei ddynodi ar gyfer y ddarpariaeth addysg drochi hwyr yn y dyfodol. A pa hefyd, nodau bwysig, a pha gyfran o hwnnw wedyn sydd yn cael ei wario ar gostau cludiant, achos bod hwnna yn un o'r prif heriau gafodd ei godi. Yn ail, gallai awdurdodau lleol ystyried defnyddio polisïau iaith sirol a'i cysgau mwyn annog rhieni i ddewis anfon i plant i ganolfannau addysg drochi hwyr. Gallai Llywodraeth Cymru gefnogi hyn drwy ei gwaith gydag awdurdodau lleol ar ddatblygu cysgau a phwysleisio pwysigrwydd y canolfannau i gynnal polisïau iaith ysgolion unigol. Gellid ystyried hefyd dulliau o gasglu gwybodaeth am y math o hyfforddiant yma awdurdodau lleol neu gynsortia addysg rhanbarthol yn ei gynnig i ymarferwyr, a gallai hyn fod yn sail ar gyfer creu darlun cynhwysfawr o'r hyfforddiant y gynigir a sicrhau cysondeb a safon uchel ar gyfer hyfforddiant ar draws Cymru ar gyfer yr ymarferwyr a athrawon sydd yn gweithio yn yr ddarpariaeth addysg drochi hwyr. Rhywbeth arall ydy gellid ystyried a oes angen ffurfioli neu gysoni'r trefniadau ar gyfer ôl-ofalaeth yn dilyn cyfnod o drochi hwyr, gyda'r nod wedyn o sicrhau bod dysgwyr yn derbyn y gefnogaeth fwy addysg iddyn nhw. Nodwyd bod llawer o brofiad gan yr awdurdodau a gyfwelwyd o ran cynllunio chyflwyno addysg drochi hwyr a gellid ystyried ar sail hynny defnyddio dulliau posib o hwyluso cydweithio pellach rhwng awdurdodau lleol a hefyd gyda a rhwng consortia addysg rhanbarthol, felly bod mwy o gydweithio rhyngddyn nhw. Nesaf, gellid hefyd ystyried sut i ddysgu o'r profiadau sydd wedi dod yn sgil Covid-19 ac archwilio potensial dysgu cyfunol a thechnegau dysgu iaith drwy ddulliau rhithiol wrth gynllunio'r ddarpariaeth addysg drochi hwyr ar gefnogaeth dilynol i ddysgwyr. Felly, ella bod hi'n bosib cynnig rhyw fath o ôl-ofalaeth neu rhywbeth i ddysgwyr yn seiliedig ar yr hyn da ni wedi dysgu o'r pandemig. Y gellid ystyried hefyd yn ogystal a oes potensial i fwy o ddarparwydd addysg drochi hwyr, ystyried cynnig y lleoliadau at ddibenion eraill pan nad oes galw am y ddarpariaeth. A dylid rhoi sylw i'r angen am fwy o ymchwil a thystiolaeth fel sail ar gyfer llunio polisi y maes addysg drochi hwyr yn y Gymraeg. Ac mae'r pwynt ola, dwi wedi rhoi hwnna mewn bold achos bod o'n eitha pwysig, dwi'n meddwl, dylid cofio y gallai darpariaeth effeithiol edrych yn wahanol mewn mannau gwahanol o Gymru. Ac felly wrth gynllunio'r darpariaeth ac wrth werthuso ei heffeithiolrwydd, dylai anghenion ag amgylchiadau lleol fod yn ystyried ganolog yn y cynllunio hynny. A dyna oedd yr adroddiad nes i sgwennu. Dwi'n meddwl mae Mirain Rhys yn mynd i gymryd yr awenna ac sôn am ei hadroddiad hi. Diolch, Mirain. Diolch, Katharine. Dwi'n mynd i drafod yr adroddiad nes i ar fy nghyfnod secondiad gyda Llywodraeth Cymru, sef adroddiad ar drochi hwyr a darpariaeth ieithyddol ddwys, adolygiad cwmpasu cyflym.
Felly, mae'r adroddiad hwn yn cyflwyno canfyddiadau adolygiad cwmpasu cyflym neu ACC yn ymwneud â throchi hwyr, trefniadau dysgu iaith ddwys a ddarpariaeth iaith i ddisgyblion sydd wedi cael toriad neu fwlch yn eu profiad trochi. Mae'r adolygiad yn darparu gwybodaeth am gyfanswm y tystiolaeth a ganfuwyd a nodweddion y dystiolaeth honno, yn ogystal â throsolwg o'r hyn mae'r dystiolaeth yn ei ddeud wrthym. Drwy'r adroddiad, cyfeirir at drochi hwyr a ddarpariaeth iaith ddwys, a mae'r esboniadau sydd ei ddilyn yn cynnig gwybodaeth ynghylch cyd-destun y termau hynny. Mae trochi hwyr yn digwydd pam na fydd fyfyriwr wedi cael unrhyw brofiad o ail iaith yng nghamau cynnar i fywyd. Mae'n rhoi pwynt mynediad hwyrach i'r myfyrwyr i addysg drochi. Mae myfyrwyr yn dysgu iaith a chynnwys drwy'r ail iaith. Ac wedyn mae darpariaeth iaith ddwys yn rhoi cyfnod byr i fyfyrwyr lle maen nhw'n dysgu ail iaith. A dros gyfnod 8 nosa, so er enghraifft 5-6 wythnos, mae ddarpariaeth yn canolbwyntio ar ddysgu iaith a'i ddefnyddio i gyfathrebu. So dyna dwi'n golygu wrth ddefnyddio'r ddwy derm yna, y ddau derm yna yn y cyflwyniad. Nod yr adolygiad oedd nodi ymchwil sy'n trafod dulliau neu ymyriadau sy'n ymwneud â throchi hwyr a dysgu iaith dwys ac yn berthnasol i gyd-destun presennol y Gymraeg mewn addysg yng Nghymru. Mae'n cyfeirio at dystiolaeth yn ymwneud â'r Gymraeg yng Nghymru a hefyd cyd-destunau a ieithoedd sy'n cynnig pwyntiau cyfeirio ystyrlon ar gyfer y Gymraeg mewn addysg. Defnyddiwyd y cwestiwn ymchwil sylfaenol canlynol i liwio'r astudiaeth. Beth yw dystiolaeth ynghylch darpariaeth iaith disgyblion a gaiff ei addysgu mewn iaith sy'n wahanol i iaith y cartref ac a gaiff ei cyflwyno i'r iaith honno am y tro cyntaf ar ôl dechrau addysg ffurfiol. Y cwestiynau ymchwil eilaidd oedd beth yw dystiolaeth yn ymwneud â darpariaeth ar gyfer disgyblion sydd â phrofiad o ddysgu bylchog a disgyblion mewn lleoliadau trochi iaith. A cafodd yr adolygiad i gynnal yn fewnol yn y gwasanaethau gwybodaeth a dadansoddi yn Llywodraeth Cymru gyda chymorth gan wasanaethau llyfrgell Llywodraeth Cymru. Wrth drafod y fethodoleg felly, nod adolygiad cwmpasu cyflym ydy llunio adolygiad gwrthrychol a thrylwyr o'r dystiolaeth. Mae'n galluogi llenyddiaeth i gael ei fapio a'i gategoreiddio a hynny o ran y pynciau a gaiff ei astudio ar dulliau a defnyddir. A roedd 3 prif gam i'r ACC, sef datblygu protocol, chwiliadau a synthesis. Arweiniodd y chwiliadau llenyddiaeth a gynhalwyd gan wasanaethau llyfrgell Llywodraeth Cymru at gyfanswm o 270 o eitema ymchwil, ac ar ôl 3 cham sgrinio cafodd 46 o eitemau ymchwil i cynnwys yn y synthesis. Mae'r synthesis yn cynnig narratif o'r hyn y mae'r dystiolaeth yn ei ddangos mewn perthynas â'r cwestiynau ymchwil, a mae'n awgrymu meysydd posibl lle gallai ymchwil a dystiolaeth bellach fod yn fuddiol. Mae'n bwysig i bwysleisio nad oedd yr adolygiad yn cynnwys asesiad o ansawdd a chydernid y dystiolaeth a gafodd ei nodi. A mae'r rhaid cadw hyn mewn cof wrth edrych ar y canfyddiadau a nid oes ag ymhellion mewn perthynas o roi polisia ar waith wedi'w cynnwys. Fodd bynnag, mae casgliad yr adolygiad hwn yn cynnwys awgrymiadau ar gyfer meysydd lle gallid ystyried gwneud rhagor o waith mwy manwl. Mae'r ystyriaethau yn nodi bylchau posibl yn dystiolaeth ac maent wedi categoreiddio yn ôl meysydd lle mae tystiolaeth ar gael, meysydd lle mae llai o dystiolaeth ar gael a senario sy'n dod i'r amlwg. Cynhalwyd yr adolygiad rhwng mis Mehefin 2020 a mis Chwefror 2021. Felly wrth symud ymlaen i'r canfyddiadau, nododd astudiaethau mae trochi cynnar yw'r opsiwn a ffefrir ar gyfer dysgu ieithoedd, ond mae'r rhai ymchwilwyr yn dadlau nad oes oedran optimaidd i unigolyn ddechrau ar ei daith drochi. Yn hytrach, mae'r amser optimaidd yr adlewyrchu blaenoriaethau unigol rhieni a phlant. Mae'r ymchwil yn nodi amodau optimaidd ar gyfer dysgu ail iaith, a mae'r amodau hyn yn cynnwys cael arferion llythrennedd cryf yn y cartref a chael digon o amser ar gyfer arferion llythrennedd ail iaith yn yr ysgol. Maent hefyd yn cynnwys cael arferion trochi sydd wedi cynllunio'n dda a sy'n cael ei rhoi ar y waith yn effeithiol a chyfleoedd i blant ddefnyddio eu hail iaith yn anffurfiol. Daw'r rhan fwyaf o'r ymchwil a gaiff ei gynnwys yn yr adroddiad i'r casgliad nad yw cymryd rhan mewn ymyriadau trochi hwyr yn effeithio negyddol ar ddeilliannau addysgol disgyblion mewn unrhyw ffordd. Fodd bynnag, canfu astudiaeth a siaradwyr Tsieineeg oedd yn cymryd rhan mewn ymyriad trochi hwyr yn Hong Kong, effeithiau negyddol wrth ystyried pynciau nad oeddent yn ieithoedd
ac eiff ei astudio drwy gyfrwng y Saesneg. Mae'r awduron yn awgrymu y dylid dechrau y daith drochi yn gynharach gan ddarparu cymorth parhaus ar gyfer pynciau nad ydynt yn ieithoedd a darparu cyfnod pontio sy'n digon hir rhwng addysg cynradd ac addysg uwchradd. Can fu astudiaeth yn cymharu cyfranogwyr trochi cynnar a trochi hwyr yn Iwerddon ar ôl 2 mlynedd o drochi, bod y myfyrwyr trochi hwyr wedi cyflawni graddau tebyg i'w cymheiriaid trochi cynnar. Roedd y cyfranogwyr trochi cynnar wedi cael oddeutu 10,000 o oriau o drochi yn y Wyddeleg, tra bod cyfranogwyr trochi hwyr wedi cael oddeutu 2,600 o oriau ers dechrau ysgol uwchradd, a nododd yr holl gyfranogwyr mai Saesneg oedd eu hiaith gyntaf. Can fu ymchwil yn cymharu rhaglenni trochi hwyr ag opsiynau amgen megis astudio dramor ac arferion dysgu iaith rheolaidd yn ystafell ddosbarth ar gyfer gwersi Ffrangeg yn yr Unol Daleithiau, fod rhugolder llafar y myfyrwyr yn rhaglen drochi hwyr yn gwella mwy na rhai oedd wedi astudio dramor. Nodar ymchwilwyr fod defnyddio ail iaith wrth gymryd rhan mewn gweithgareddau tu allan i'r ystafell dosbarth yn gysylltiedig â gwella rhugolder llafar, a bod natur ag ansawdd rhyngweithiau yn yr ail iaith yn hytrach na cyd-destun yn hyrwyddo'r amrywiaeth o ffyrdd dysgu ail iaith. O'r dystiolaeth a gyflwynwyd yn yr adroddiad, roedd cytundeb cyffredinol bod darpariaeth iaith ddwys yn cynhyrchu sgiliau cyfathrebu gwell yn yr ail iaith na'r un nifer o oriau darpariaeth wedi'i rhannu dros gyfnod hwy. Mae canfyddiadau'r ymchwil o Ganada yn awgrymu bod angen o leiaf 250 o oriau mwyn i blant ddysgu Ffrangeg fel eu hail iaith, dechrau cyfathrebu ar lafar yn ddigymell. Gwnaeth astudiaeth yng Nghanada gymharu myfyrwyr a oedd yn cymryd rhan mewn rhaglen iaith ddwys ar gyfer dysgu Ffrangeg a'i cyfoedion nad oedd yn cymryd rhan yn y rhaglen, o ran eu perfformiad wrth ddarllen ac ysgrifennu yn Saesneg ac fe mewn gwyddoniaeth. Canfu'r astudiaeth fod y myfyrwyr oedd yn cymryd rhan yn y rhaglen Ffrangeg ddwys yn perfformio'n well na'i cyfoedion yn y rhaglen arferol. Daeth yr astudiaeth i'r casgliad nad oedd ar amser ychwanegol a oedd yn cael ei dreulio ar ddarpariaeth Ffrangeg ddwys yn cael unrhyw effaith ar cyflwyniad myfyrwyr yn y Saesneg. Unwaith y bydd y cyfnod o ddysgu iaith dwys wedi gwblhau, mae'r ymchwil yn awgrymu dylai roi pwyslais ar strategaethau parhad dysgu. Mae'r gwerthusiad o gynlluniau peilot trochi Cymraeg ac addysgu iaith ddwys yn nodi bod angen darparu cymorth parhaus ym mlwyddyn 7 i ddisgyblion gymryd rhan mewn darpariaeth iaith ddwys ym mlwyddyn 6. Roedd awgrymiadau ar gyfer cymorth parhaus yn cynnwys darparu gweithgareddau allgyrsiol i ddisgyblion allu defnyddio sgiliau iaith o maint newydd i ddatblygu y tu allan i'r ystafell dosbarth. Felly wrth i ni ystyried canfyddiadau yn ymwneud â dulliau gweithredu yn y ystafell dosbarth, mae cytundeb cyffredinol yn y dystiolaeth a gyflwynwyd fod strategaethau addysgu penodol yn annog gallu cyfathrebol myfyrwyr. Mae addysgu iaith gyfathrebol yn un dull sy'n ceisio annog myfyrwyr mewn rhaglenni trochi Ffrangeg hwyr yng Nghanada i gyfathrebu ar lafar yn ddigymell. Casgliad o egwyddorion yw'r dull gweithredu hwn sy'n gymwys i drochi hwyr. Mae mabwysiadu dulliau cyfathrebol o addysgu iaith yn rhoi cyfleoedd i myfyrwyr gymryd rhan gan defnyddio tasgau o'r byd go iawn a defnyddio ail iaith mewn ffordd ddilys. Mae hyn yn hyrwyddo cydweithredu sydd yn ei dro yn datblygu cywirdeb a rhugolder myfyrwyr. Mae canfyddiadau sydd wedi'w cynnwys yn yr adolygiad yn nodi fod arferion addysgu sy'n annog dysgwyr i gyfathrebu ar lafar yn ddigymell yn cynnwys ail-greu sefyllfaoedd cyfathrebu gwirioneddol, gwneud y cwricwlwm yn un arweinir gan y disgybl a chael disgwyliadau uchel ar gyfer pob myfyriwr. Wrth drafod canfyddiadau yn ymwneud â ymarferwyr, ystyrid bod hyfforddi addysgwyr a datblygu eu sgiliau yn elfen hanfodol o raglenni trochi hwyr. Noda canfyddiadau fel fod angen hyfforddiant ar ymarferwyr i addysgu iaith dwys ac ymgorffori iaith gyntaf y plentyn yn yr ystafell dosbarth mwyn cefnogi datblygiad yr ail iaith. Mae'r ymchwil hefyd yn nodi bod methodolegau addysg ar gyfer ymyriadau trochi a'r ffordd y gant eu hymgorffori yn yr ystafell dosbarth yn rhywbeth a ddylai gael ei gynnwys mewn rhaglenni hyfforddiant cychwynnol athrawon. Wrth drafod canfyddiadau yn ymwneud â'r amgylcheddau, mae tystiolaeth yn awgrymu ystyru bod rhwydweithiau cymorth allanol yn elfen bwysig o ddarpariaeth y dysgu iaith ddwys,
Enghraifft, roedd cael cymorth a chanllawiau wedi targedu gan yr awdurdod lleol yn ffactor allweddol i blant ddysgu Cymraeg yn llwyddiannus drwy gynllun peilot o ddysgu iaith ddwys. A mae cael cefnogaeth gan rieni'n bwysig mwyn cyfleu negeseuon allweddol am drochi hwyr, fel y gwelir mewn deunyddiau enghreifftiol o leoliadau trochi Ffrangeg yng Nghanada. Wrth drafod canfyddiadau yn ymwneud ag amser, mae cytundeb cyffredinol bod amser yn ffactor allweddol mewn darpariaeth trochi hwyr. Mae ymchwil sydd wedi cynnwys yn y synthesis yn nodi bod angen amser a gymdrech mwyn rhoi rhaglenni trochi hwyr ar waith, ond ei bod yn arwain yn y pen draw at ddiwylliannau dysgu gwell o gymharu ar rhaglenni lle treulio'r llai o amser yn dysgu iaith. Mae un astudiaeth yn nodi bod cael digon o amser i gyflwyno llythrennedd ail iaith yn helpu i gefnogi trochi hwyr. Mae'r dystiolaeth hefyd yn nodi bod angen digon o amser ar y ddysgwyr mwyn cynllunio darpariaeth trochi hwyr wrth ystyried nod deiblyg addysg drochi, sef addysgu iaith a chynnwys ar yr un pryd. Mae canfyddiadau'r ymchwil yn nodi bod angen mwy o gymorth yn seiliedig ar raglenni ar athrawon trochi, sy'n cynnwys amser ychwanegol i gynllunio oherwydd bod angen cydbwyso deunydd iaith a chynnwys. Wrth drafod canfyddiadau yn ymwneud â disgyblion a phrofiad o ddysgu bylchog, daw plant sydd â phrofiad o ddysgu bylchog o amrywiaeth o gefndiroedd ieithyddol gwahanol, ac efallai y byddant wedi bod mewn sefyllfaoedd gofidus ac emosiynol megis gwrthdaro neu drychinebau naturiol yn ogystal â pheidio cael eu haddysg. Canfu ymchwil i integreiddio plant a phrofiad o ddysgu bylchog dair arfer sy'n annog hwyr ddyfodiad i gaffael iaith yn y llwyddiannus. Yn gyntaf, mae ystyried profiad addysgol blaenorol ac addasu'r rhaglenni yn ôl anghenion y myfyrwyr yn holl bwysig. Yn ail, roedd defnyddio deunyddiau a grewyd gan yr athro yn rhoi cyfle i fyfyrwyr ddatblygu arferion ieithyddol. Yn olaf, rhoddodd dosbarthiadau cymorth dwyieithog gyda chynorthwyydd addysgu ar gyfer trafodaethau estynedig. Daeth y cynorthwyydd addysgu yn eiriolwyr ar gyfer y myfyrwyr yn gymdeithasol ac yn academaidd a wnaeth helpu eu trosglwyddiad academaidd. Felly mewn sefyllfaoedd lle mae dysgwyr wedi cael bwlch yn eu haddysg, gall ymeriadau megis trawsieithu neu integreiddio iaith y cartref yn y cwricwlwm drwy ddilliau eraill gefnogi dysgwyr ddatblygu eu hyfedredd yn eu hael iaith. Ymhlith y dystiolaeth sydd wedi chynnwys yn yr adolygiad, mae enghraifft o'r gwersi iaith ychwanegol a ddarparwyd i fyfyrwyr newydd yn Awstralia oedd yn siarad Saesneg fel iaith ychwanegol. Roedd yr enghraifft yn cynnwys cynnal gwersi dros y ffôn ar lwyfannau megis Skype neu Moodle yn mamiaeth y plentyn. Rhoddwyd darpariaeth ar waith hefyd ar gyfer plant na allent fynd i'r ysgol neu ganolfan gyfrwng Saesneg. Yn hytrach, gallai'r plant hyn gael mynediad i raglen rhithwyr Saesneg fel iaith ychwanegol i fyfyrwyr newydd, lle roedd athrawon Saesneg fel iaith ychwanegol arbenigol yn darparu deunyddiau a oedd yn ymwneud â cwricwlwm brif ffrwd. Dwi'n mynd i orffen y cyflwyniad drwy drafod yr ystyriaethau at y dyfodol, sydd wedi rhannu mewn i 3 rhan. Y rhan gyntaf ydy meysydd ble mae tystiolaeth ar gael. Mae'r synthesis yn darparu tystiolaeth sy'n awgrymu y gall trochi hwyr fod yn bwynt mynediad ychwanegol llwyddiannus i hwyr ddyfodiad i addysg mewn ail iaith. Trafododd y dystiolaeth a gyflwynwyd bwysigrwydd darparu cymorth parhaus ar gyfer disgyblion trochi hwyr sy'n trosglwyddo o'r ysgol gynradd i'r ysgol uwchradd. Nododd y dystiolaeth arferion gorau penodol hefyd, enghraifft, mabwysiadu dull cyfathrebol, darparu cyfleoedd dysgu proffesiynol parhaus ymarferwyr a phwysigrwydd dulliau cefnogi megis uwchreolwyr, awdurdodau lleol a rhieni gofalwyr. Mae canfyddiadau ymchwil o'r ACC yn nodi bod darpariaeth iaith ddwys yn fwy effeithiol na'r un faint o oriau darpariaeth iaith dros gyfnod hwy. Mae tystiolaeth o'r synthesis hefyd yn pwysleisio pa mor bwysig yw cael digon o amser i roi darpariaeth iaith ddwys ar waith, a rhoi digon o amser i ymarferwyr allu cynllunio a datblygu adnoddau. Dylid nodi nad oedd yr adolygiad yn cynnwys asesu cryfder na chadernid y dystiolaeth a gyflwynwyd a byddai angen cadw hyn mewn golwg fel rhywbeth i ystyried pe byddai gwaith yn cael ei wneud yn dyfodol mewn perthynas ar maes hwn. Wrth feddwl am feysydd ble roedd llai o dystiolaeth ar gael, roedd llai o dystiolaeth mewn perthynas â pa fethodolegau neu ymyrieithau sy'n ymwneud ag arferion trochi hwyr effeithiol mewn addysg cyfrwng Cymraeg. Gallai ymchwil yn y maes hwn darparu gwybodaeth werthfawr am darpariaeth trochi hwyr bresennol sydd ar gael yng Nghymru, ynghyd â pha mor effeithiol yw'r darpariaeth bresennol a sut gellid cynyddu darpariaeth hon dros amser,
sef un o nodau Cymraeg 2050. Ac i orffen felly, senarios sy'n dod i'r amlwg. Gallai ystyried y ffordd y gallai'r pandemig presennol effeithio ar ddatblygiad iaith plant mewn addysg drochi Gymraeg fod yn faes i ymchwilio iddo ar gyfer prosiectau dyfodol. Ymddengys fod angen mwy o wybodaeth mwyn deall yn well pa elfennau o brofiad dysgu iaith plentyn sydd angen eu cefnogi ymhellach wrth iddynt ddatblygu drwy'r system addysg. Gwnaeth rhai o'r eitemau ymchwil a gafodd eu cynnwys yn yr ACC drafod defnyddio technoleg i hwyluso darpariaeth trochi hwyr ar gyfer plant sydd â phrofiad o ddysgu bylchog. Mae angen cofio y cyhoeddwyd yr eitemau hyn cyn pandemig Covid-19 ac fod llawer mwy o wybodaeth erbyn hyn ar botensial i hangu defnydd o dechnoleg yn y sector addysg. Gallai archwilio'r defnydd yma o dechnoleg mewn rhaglenni trochi hwyr fod yn faes i'w ystyried mewn gwaith yn y dyfodol. Mae adolygiad yn cyfeirio at brofiadau plant sydd â phrofiad o ddysgu bylchog. Roedd y cyfeiriad at hyn yn cynnig i brofiadau trochi hwyr plant oedd hefyd wedi profi sefyllfaoedd megis trychinebau naturiol, gwrthdaro a mewnfudo, a beth y gallai hyn ei olygu o ran datblygiad iaith. Ymchwilwyd i'r pwnc hwn gan ei fod yn cynnig rhai cymariaethau a phandemig Covid-19 ar newidiadau i addysg plant oherwydd cyfyngiadau a bylchau mewn addysg wyneb yn wyneb, bod angen cydnabod gwahaniaethau pwysig rhwng y ddau gyd-destun hefyd. Cafodd profiadau myfyrwyr ac addysg ffurfiol gyfynedig neu fylchog eu cynnwys yn yr adolygiad mewn perthynas a phandemig Covid-19 a'r tarfu ar ddysgu wyneb yn wyneb, a ymddengys y gellid ymchwilio ymhellach y brofiadau ffoaduriaid a mewnfudwyr sy'n ymgartrefu yng Nghymru, a sy'n mynychu lleoliadau addysg drochi hwyr, cyfrwng Cymraeg, gan na chafodd eu hyn ei ystyried yn rhan o'r ACC. Felly dyna ddiwedd ein cyflwyniad. Hoffwn diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando. Dyma fanylion cyswllt, Katharine a minnau, a mae ganddon ni chydig bach dros 10 munud am hynny, os oes yna unrhyw gwestiynau ynglyn â'r gwaith. Diolch yn fawr iawn.